dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulimek ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ansisit amanag tagibasit. Iti pagaryan dagiti ansisit ubing adda maysa nga ansisit amanag tagibasit. Apaan na dagiti padana nga ansisit. Dilawan na amin amakita na nga ar-aramidan dagiti kakadwana nga ansisit. Awan ti kabuteng na nga uray ti ari ani ari bordagol. Iti maysa nga aldaw ket Hoy! Anya tikat katawan niyo! Kat awan mat tinakakat katawa! Hoy! Mabit laeng! Sandak apanawan! Kasarsarita kayo pailanga! Imasidaga kada kayo! Tamuak na anya tikat katawan niyo! Di mo namuan na anya tikat katawaan mi. Bonito. Anya? Apay ngamin ngay masudag kapay dito'y ayan mi. Ngagal ayam. Kakadwa, panawan tayo ni Bonito. Amanag tagibasin. Ha? Dagitiwanan ba yun? Pinanawan daklatan? Dadailin ti ulo da. Tagkat katawa da ngawan mat ti makitak anak kakat katawa. Ha? Apay, anya manan ti pagbosbosoram kapsat ko a Bonito. Dagiti padatangan sisit. Kalat-latan na pinanawan da kitay. Anya ngamin ti inaramid mo. Amuak lang mat no nya tikat katawaan da. Isungay masidaga. Kapsat ko a Bonito. Iso alikliklikan da kada giti padatangan sisit. Gapo iti ugalim. Anya? Pakipiyagam ngamin amin amakitam nga ar-aramidam da. Ha? Maditikas ta nga ar-aramidam. Kapsat ko a Bonito. Agpong tutlakit diti ari. Numamuan na pakipiyagam dagiti padatangan sisit. Kabusat ko alinas. Iso adyak mababalaw dagiti padatangan sisit. Nulikliklikan da ka. Akat katawa dalaang, dilawamon, maditikas jay. Anya ti ar-aramidam dito'y rokib ataang ko, Bonito. Italangan na kaunegak dito itayang mo. Inapakang. Aya, Nagalas gayam ti uneg na. anya, Sana na urnos ti tayang mo. Nakakasi kamat. Inaan sisit. Bonito. Rumwarkan dito'y taang ko. Ha? Apay aparwaran nak. Katsak pa'y ngarot kaya ti rumwar. Naglaing ka amang tagibasit iti padam nga sisit. Pudnomat nga min nakakasi ka. Inaan sisit. Sana napintas ti tayang mo. Pumanaw kan, Bonito. Amang ano anya pa iti maramid ko kan ka. Sakbay nga agdilaw ka. Kitampay nga umuna ti bagim. Naawatang. Pasensya kayon iti kapsat ko ani Bonito. Padak nga antisit. Iso alikliklikan mi. Tasaan anasaya at ti ugali na. Linas. Saan kayo matkit di ang mababalaw? Gapo iti kasjay nga ugali na. Agasam, tadilawan na ti amin amakita na nga ar-aramidan mi. Tagibasitan na kami. Kat isumat nga rod ti kabailan mi nga aramidan. Milileng. Tiyak kayat ti ugali na. Kaputa tunggal makita na. Kat tagibasitan na. Kasta ka di, milileng. Imbak pa'y
kas jay ti ugali, ti kapsat ko. Hoy! Ngan sisit. Saksamot ti pagsaritaan nyo Ha? Kapsat ko, abonito. Sana kun nga agpayag, linas. Agawid ako ni Jay Balay mi abunton. Mabit lang, mililing. Apay alikliklikan nak, ha? Amangan ngamin, no tagibas sitan nakmanan. Bonito. Tagibasitin ka. Heh, talaga matababasit tayo. Tansisit tayo. Agawid akon. Saan ka pa pumanaw? Ado ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Tsak kayat tilangam ngan sisit. Kunamlan na sino ka. Anya? Naglaad ka ngan sisit. Sika lang tiyan sisit ajak magustuhan. Bonito. Gusto ko manday ta, kapsat ko abonito. Matiday ta, nga aramida. Alaga, anagalas ti ugali day jay nga anito. Di mon to pa'y pakibyangan dagiti aramidan na. Ngam, datayo matan kat pakibyangan na. Wan nga rod, inapakang. Saan tayo mat-abibyangan ti aramid na? Di mulatan ikaskaso. Naidumduma ni Bonito nga ansisit. Aklap-labasan ni Bonito, inapakang. Ipulong ko daytoy iti ari tayo nga ansisit. Anya, Tapno, maamuan mo ti ari. No anya ti aramidan ni Bonito, kada tayo nga ansisit. no ipulong mo dayta, iti ari. Amangan, no ad-adda nga apaon na ka ni Bonito. Basta, ipulong ko dayjay nga ansisit, ama nagtagibasit. Nabayag ka di daytan. Aramidan ni Bonito. Mililing. Wan, napatag nga ari. Italaang anadaanak itikirad. Tapno ipulong ko, ti madingar aramidan ni Bonito. Naingat ti bilin ko. Nga awan ti ansisit anakarit kan managtagibasit. Napatag nga ari. Ala, paliiwak dayjay a Bonito. Ket no saan nga agbaliw iti madi nga ugali na madusa. Apay apinaya bandak napatag ngari. Napatag ti paaramid ko kan ka soldado. Anya dayta napatag ngari. Agpamarang ka anak kakaasi. Ket paliiwem ti tunggal tignay ni Bonito. Ha? Adda nagipulong kanyak asabalin ti aramidan ni Bonito. Dilawan kan tagibasiten na dagiti amin makita na apada tayo nga ansisit. Kasta ka di napatag nga ari. Wan, baliwam tilangam soldado. Aramatam ti panakabalin mo magbaliw itilangam. Ket paliiwamon dayjay a Bonito. Wen, napatag nga ari Bordagol. Numapanak na kam nga adar aramiden na amadi dito'y pagaryak. Madusa. Hoy, ita lang nga makita ka dito ya. Lakay ngan sisit. Adayo tinagapak apagarian. Dagiti pada tayo ngan sisit. Iso na bambanugak. Apay nga rod adito'y pa'y balay mi abunton tinagturungam. Gapo, takayat ko ti dumawat iti taraon. Mabisinak. Pumanaw ka. Tungrit alakay ngan sisit. Di mo pa panawan dayta nakakaasi alakay. Kapsat ko abonito. Anya? Jaket ti makakita iti lakay ngan sisit dito'y sangot ti balay tayo abunton. Anya ti kasapulam. Lakay nga ansisit. Kasapulak ti taraon. Tamabisinak una yan. Ala, adda pa'y taraon ijay. Saan? Saan mo nga itagtitaraon nga dakadata? Kapsat ko alinas. Ngam nakakaasi daytoy alakay. Naskan ama ipaayan iti taraon. Pumanaw kan. Ansisit alakay. Nagmursang ka.
dakket tilangam. Talaga nagdakas dayjay nga bonito. Napatag nga re. Kasta ka di. Wen, napatag nga re. Nasingpat ni kabsat na, anilinas. Iso tinangted kanyak iti taraon. No kasta nga rod. Husto la unay, dagiti imbagbaga, ti maysa nga ansisit kanyak. Managtagibasit dayjay nga ansisit. Nauyong pay, napatag nga re. Awan mo't ti madingar aramidan ti kabsat na. Ngam tan na. Anya? Naidumdo madayjay nga ansisit. Adon adaras a pinaliiw ko. Kat amin a mabalin na pakibiyangan. Kat biyangan na. Anya? Gaputawan ti makasungbat kin ko na. Agul uli maglatan dagiti tagtagibasitan na. Gapo, tanabilin dagiti daddo mga ansisit. Asaad na nga agar aramid iti jak kayat. Tatalaga amadosa da. Napatag nga re. Anya nga rod ti rumbang amaramid iti ansisit ama nagtagibasit. Maipaayan iti panusa, soldado. Maminsan pa nga agbidot. Kamagam kat idatag mo kanyak. Matungpal, napatag nga ari Bordagol. Ay, masitig manin ni Bonito. Mudi naman nagtagibasit. Ay! Jak kursunada ti panangkit kita yung kanya ka. Kakadwak ka ng sisit. Anya? Ay, si Kanot. Kabusbusor ka. Apay mata kabusbusor na. Busor na ka no. Katawan mo ti madingar aramidat kan ka. Basta, jak kursunada ti lang langam. Anya? Jak matam mo na apay kagurgura ka. Tunggal makitak ti langam. Pangasim, Bonito. Di ka nagtilaw. Awan mo ti madingar aramidat mi kan ka. Unmat, Bonito. Agpapada tayo nga sisit. Ngumapay pakibiyangam ti aramidan mi. Ay, agkrason kayo pa lang. Kat kabusor kayo ngarot. Sanda ka to pa pakibibiyangam. Ngumapay biyangam ti aramidan mi, Bonito. Anya ngarot ti kayo, ha? Naglalaban tayo, ha? Saan tayo atutupan ni Bonito, kakadwa? Liklikan tayo, kinti. Anya? Liklikan na kalangarudan. Gamapay nga umasidag ka pa'y lakada kami. Tayo kintin, kakadwa. Sika man na alakay. Anya ti aramidam di parangan ti bunton mi, ha? Dumawatak iti danom. Tamawawak. May isa ka, Mike. Si kalangan ti pagipapasak iti sakit tinakam ko. Anya? Gapot may isa gamot lang alakay nga sisit. Awan ti bagil mo, no danugan ka. Iti kanito nga inaramid mo dayta. Pagbabawiyam iti udi na. Anya? Nagbaliw ti langam. Kat may isa ka soldado ti pagarian. Di kan mas daw ang sisit ama nagtagibasit. Ha? Tiliwan ka. Kat idatag ka iti palasyo. Tinapatag nga are. Anya ti aramidan yung kanya. Napatag nga ari. Ganda tampayan akabilan ti soldado. Ang nagpamarang alakay. Napatag nga ari. Gapo, iti kinaman nagtagibasit mo. Kadagiti pada tayo nga ansisit. Madusa ka. Anya? Panusa. Apag babawiyam iti agnanayon. Bonito. Ha? Maipurwak ka iti kasipngetan a lugar. Dito'y lubong tayo. Awan apulos ti makitam alawag. Anya? Gapo, ta amin a makitam dito'y lubong tayo nga ansisit. Kat dilawam. Ijay pakiipurwakam. Kat pulos nga awanan ti makitam. Apo ari? Katukad day ta tinagalas nga ugalim, Bonito. Agmay saka ijay a lugar. Awanan ti serbi ti matam. Gaputa awan apulos ti makitam.
tapasig anasipmet. Saan? Pakawanan na kun napatag nga ari. Pakawanan na. Naladawan ti amin apa nagbabawim ansisit ama nagtagibasit. Ipurwakan iti kasipngetan alubong. Ta ijayan ti taeng mo iti agnanayon. Oh. Nagpukawan ti ansisit ama nagtagibasit. Day tatirumbang iti ansisit anagalas ti ugali na. Kapsat ko nga ansisit! Ayan mo! Sa tino tinapanam! Bonito! Napanan nga ta? Ti kapsat ko nga ansisit. Awan dito'y balay mi abunton. Ha? Tila kay akanayon nga umay dito'y balay. Kasarita! Di mon sa pulad, ti kabsat mo ama nagtagibasit. Apay, lakay nga ansisit. Adan kabukbukudan na apagtangan. Anyan ti kayat yu asawan, lakay nga ansisit. Gapo iti madingar aramiden na. Dinusa ni Ari Bordagol. Impurwak na iti kasipngetan alubong. Anya? Iso adimon makita ti kabsat mo, linas. Anya? Kasjay ti rumbengken kuana. Tapno awanan ti riribok dito'y pagarian ni Ari Bordagol. Awan na pulos ti makita kalawag ditoy. Pakawanan dak. Agbabawi akon kadagiti madingar aramidak. Jak kayat dito'y alugar. Agmaymay saak. Kailiw ko pa yan ti kabsat ko ani linas. Kaya rigak dito iti bulsak. Napatagngari! Pakawanan na kon! Sana kon nga garamid iti sana nasayaat. Sapay la kumatamang ngagnak. Nagbababawi ni Bonito ubing. Nabayag a panawan a nagtalinaed iti nasipnget a lugar. Kanayon nga ipukpukaw ni Bonito ti panagbabawi na kat kanayon napay nga ipukpukaw ti panagkiddaw na iti pamakawan iti ari. Nasyan nga rod ti ari kat nakita namet ti nalaos a panagbabawi ni Bonito kadagiti madi a naar-aramidan na. Pinakawan nga rod ti ari kat insublinan iti pagaryanda. Kat nagbalin meten a nasayaat nga ansisit ni Bonito. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Isagani Bulyisir. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing.
Saan kayo nga agiinasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.